Witajcie na kanale Tester Produktu. Zobaczcie naprawdę rewelacyjną piłę łańcuchową na akumulator z firmy Matka. Nie znam nic lepszego, nic mocniejszego jak ta piła. Zobaczcie, jakie grube klocki potrafi ciąć. W tym wypadku suche, ale jeżeli chcecie zobaczyć mokre, już za chwilkę zobaczycie w prywatnym lesie, jakby były cięte. Dość grube. Więc zapraszam, obejrzyjcie tego krótkiego shorta i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym sprzęcie. Jeżeli chodzi o mnie, po prostu jestem mega pod wrażeniem. Zapraszam Was również na pełny test, naciskając w link poniżej.